Mari kong pulamien, nyanya, chachai, lepalu tifachi, welin meo, tifachi ukameo, rangi wariata, lehui welu, mulen milemaita mapuche betung len mutain mongen, yenien mutain mapuche mongen, yenien mutain mapuche rakiswam ta taule pai tifachi welin meo, rekil tuun semua lemaita tifa, cikeshe tani welin, cikeshe tani mapuche kinkanto payim pechisu mumeuta ka teka konpanta kachant bulamien muleno tan epu chike kukuta ni panta fameo kame tani binyen ta peipingen mulelo da kinye toking yenya luda mapuche sumunta re mapuche sumunta chike che binyen ta tema bimten kapfin amoy mimten incheta kuifi mantap cek cengelu rani waria tamlepan raki soman kafe di film cewanga yang cece cewanga kimai ngani mak cesumun waria wakai nyenol ta mak cesumun lo meu tamle kafui weluknya kemuta kuce kafe mechi rukne ke tan mak cesumun rupan mile mai ta fil kesumun nya kemuta reki su ruklai tan mak pesangunengan rupan uta monyang kemenan mulai tabuk sikap dulu macam kagai katulong kongen nga koleksio meu mapce semua mance kecam tengen nga koleksio meu mapce semua mance pikengen pengulia maita fam nawitain mapce semua fam nawitain ragi fam kafai welu kenyero tau gilei picin tain mapce ngen tain jenien tain mapce kimun tain mapce mongen peimeu tamiau kein pulamien Yawan kela hui tache, memechi konet yawan kela hui. Peluan ini takiman. Ceta ceti muta teman. Tani ceti jem ta temu meneo. Tani nyuken tu ta temu meneo. Nyuken tu ta nyuke bifin. Tani kushe cucu ta kimele leo tani purema. Pemechi teka yau kefun kompan kefun tani cucu jem ta pemiai tani purema. Kau boleh tak temun kenal, kau boleh tak mulai tanya langit, kau boleh temun tanya ku, mulai tanya bukannya itu, mulai tanya bukalut kenal. Pemeci di mana semua pucet, pemeci nampil kaca pui tanya, pucet cucu yang, pici sama ngelu tanya, welu mana uta, mari cepat tu ngelu tanya, tamu tanya pucet cucu yang. Kami pemeci meo tanya, ceski yang Tulkan tulke heneo chiso mangalinche epeo tu felne fui epeo uta kimel ke heneo chiso mangalinche kimla honta la kenta chiso mangalinche welu epeo mu kimfin tamel ke heneo te epeo tani cheskiem feita heme chikin ta la ken kumari relax pan pingelu la feitin fin ta la ken ka ble pulka la ken bleta mulai tani wantu tanya kasih. Pelipulang ini cerita lawan kari tropa bingen tani show tu nuta an kari bingen tani puci cerita yang ta katile yang pemeci kita yang tani lok cerita tani yang mo. Welu teman ta ina leci love meo melit pan ngeluta Jemeno tani cucu yem tani temu mateo. Kecu lamien yang kuyi meli samo kenyawan tu. Jawal tak temlan tani pulamien incin ucu teman pulamien. Nienta tani mapce kiman tani mapce tu kulmun tani cucu yem kata nyuken tu yem ta tiang tu mapce tu kulu keleke hui. Heimuta yeneken tani mapce tu kulmun. Hei mulai ta mapuche sungun, mapuche ngecam, ceu mulai ta mapuche kawin, kawin ta tukulu keleken, jadi ken tani mapuche tukulun, lewen tuku kelakin. Kahai punya kalian mai ya, bicara mengelunce, cuma tak kepam dia wimi kami ita ce, incin ta cap mapuche tak kahai punya kini. Cuma ta kahai punya ken, cuma ta kelancar tu laimi, senyora kecil ini kami. Kui fima ta ipu wakchengen ta selantar tu la kudapche.
kuifita in mapchengenta kishu nureka ke fui tani kupam tani pu kushe ke biyo tani nanan ta ina mari kinya chpan tunye inche ta kishu se umage hon tani mapuche tu kulwon ke fenna selantar ta kuita ti putur kuta kulita selantar ta ke hel feiti saraba nyota ka kulinganta ya feimu inche ne saman inche selantar tulayan pila tani nyuke tu ya mamui mari kayu chpan tunye inche nyen mari dia chpantu amui ni nyuke tu ya feimu fei nyenon mura kinye pulu inche universidad me umle kinye tawun inche ngai nga pangkat tin welu ngelai ke pam luka me ngelai ke pam nirei mame tani epu sheyem tani tani cucu yem katani lukan tu yem mapunya tu lukai niai ni tu kulwenengan tai lai ta puche ta lai tai pu kuifika ta lai yeke ngan tanya kimenengan kaya kengan tanya tukulwenengan heimu ta mulai tain yenia tain tukulwen puche ta chike somo chike wantu yenia tain yenia tain ma puche tukulwenengan ka fai chike mon tani ngai ta che ka fai chir buton tani ngai ta che heimu veita nche une tani tukulwen yenolu kai ka me ora mama tukulwen ka ngai la pe aretun une tu tani aretun amulin tukulwen welu feme chamle feula vengilia lunyi tukulwini cha yiwa feula manyan tukulwini cha kisuni wan pin feimu tati pulamien tani bukche famo ka feme chi welu leita kinye ke bukushege bulio kenyu tukugelo tani nanan kenyu tukukeneo kinye chipantu ni chiwantu ni wenen pinyen fante bu klamari chipantu ni lingu konyam pinyen kinye chipantu bulu elu fil makun nurel fil ni makun peme chikom ni bunya intane makun tani kushenyo kenyi ni tani kushe kukuni nurekan fei elu fil kani chike hamo kila kayu bunya ngen pulang kila wantu kila hamo kani chike hamo fei yei ni chike hamo hemal de kapam elu fi chem ni kel tatue tarilonko fei yenye ngan tani femechi taka femechi kimetu nye kita chikiche nutamel fi fei tata luayu cuida ya femi yenya femi nye kengan tat fei ka femechi nye pupi nye taka ngereka yi mutati tani manke kura bagi ngereka tani nye somok nye kaki ngereka yi entu ingo tani ngereka nengo chiwan chungelu mari kila chpantu nye keju kefi nye kuku Wichalan man. Kejuan mai pavi bikefi. Kejuan tol entulan wichalan wiche makun bike. Femechi takimen tuner kukinya kitap chike pulamien. Fechi tu numu inche bonel tulen puche inche hautan tepu kimel pengen. Estudia finti carrera pedagogía pielu. Feimu feita yenien feita chitumu. Welu allí fini yenien tain mapuche kiman. Soy Marich Pantu Yanien, Cheuni Gimetuken, Tani, Love Meo, Chiuta Teman, Fei Muya Fin, Fei Tachi, Nia Colegio, Fei Yafin, and Sbruf, Tukula Fin, Mapuchesuman Bin. Waluka Winka, Kimon Conclave, Fei Tipenga Pulamien, Nielaita Ran, Pantebuta in Chinda in Mapuchenien, Kamkanya Laita, Mutenya Laita Rakisamanka. Rakisam clear clean roof piu kemu entuaku intaran kisu inchin tapung kaya kuyin semechita yinenya kuita inchin tishuta yin kimel tugon welungenon mo kay bichi tungo pulamien inche marich pantu yenien soy kinye proyecto educativo fei tukufin ta ministerio de educación meo femechiler paita ni askunufin femechiler paita yi mapuchesumun welu kakon el paita mapuchesumun sileiti proyecto fei fei abrí mi colegio. Fui colegio yem, Serráculo, unyo abrí tu filin, unengla tu filin. Felicito no meu, kumari pura purema. Yani chique shepingan. Kinyen cuesta yeninche. Petuni entuno fiel proyecto. Chen que le fuimos que puche, el tofulo que colegio en chin.
puro me amulia hui ki manfi pelei amula intan chikesha ya fin Feicianto 5 de marzo del 2012 la fili di colegio in Cech niente sono qui niente sono qui niente non mi abitulai chungelo ngati mai na mabche sunun ngatai chikeche bingan chungai chemo ama phaliai bingan kintulai nga winka ki munengan pingi pitat puche welo langen ichara kisaman inche nga haitang nga kelyuyin pulangen wenyen inche kisamulai inche kisamula kintisun ni pulangen wenyen chin muleita rimameo muleita kukimel kafe muleita pu ingeniero muleita pu filke profesión hangelu feike yuyin feimo entu fi fach proyecto welu ichara kisaman welu nga haitang con el pingarang inchinga con el tu pingarang se uma filha nga feita chi kumea no filha nga te fachi ruka ni chika to cheche alun ran koni feimo o estado que yulai he sumo plania in chi shu ban como crédito en tuin e mechi ye fin feita sumo kinyele ku ti sumo o kinyere ima fe yen tui kinyere ima fe man fe imu fe amul fin klati pantu refe mechi ksawuni che ni lai ran tush ni wentu que yo neo kan plek sau prife que yo neo material meu que mu kinye semestre yen ya el kutu planian ni ya el che Ministerio de Educación amula invitame que sau pianeo o el porronch pa que le feiti documento kayu que yenu la yeniel in cheti colegio feyula chi pai veita chi chemielu reconocimiento oficial. Feula fei con el tu junae feiti con el tu feiti chi ran kulielu profesore welu feichi akchipantu inche kinyepchi sama kunmo ni kinyepchi malen inche ni falte pu epumari epuchpantu ni etita ni pinyen feichantu ni mari kinyepchpantu ni quinto básico amole e ibi kai mama amwa fui mi colegio meu kinyep ti somo mtenmlei hei tamia o canto alemu amwa fui mi incheni colegio meu pfi felei yu kepen ai yu mai ti male amwa yu kepen e imi inche kimetul kelangema ni pulangen kom kimetul fi mi colegio meu el inche kimetul lanch heula kimetul ambiana en vez de amulen ni ksau pulangen fei chitfantu kai pukchike somo akui Santiago de traslado fei meli chike somo tapunkan meli chikeche fei me chamulen mai ni kasau plangnya fei mo fei ta chi somo kasau ni nyap tawai chang mutat fa fei institution mutat kasau ni fei kasau welu inchin tai mapchengen ka ke yu ke tulai mulai tain ke yu glial mulai tain ya fulu glial rekulu tu itache itakomei feula clamari chikeshente amre femo bulanien chebe ke ni binin ya fulu glial ngaten kefi nyo chikeshi amulai nyo chikeshi kawe fai kan bule ka femechi chikeshi ni kimeto nyan femechi nyo chikeshi amulai nyero tawlei lume nyero tawlei ndai mapuchengen alule ka hui ndai mapuchengen welu fanten nyero tawlei tai rati samlelu nne samlelu tamani mapucheng sumun takilu tare mo ngebralei puche lo meu ta fante puta wenyan ngei chumlen tain puche fante puta repu winkata weishani la finin ka ku ibeita si tecnología ka kinya weishan tan in peisumo ka mule ibeita si droga ta ka con puitalo na puche la ki sample mutache wenyan ke fui welu feiti wachan wenyan kun pu winkata ni tiene que tomar acción, es decir, hay pena, hay angustia a veces, pero esa angustia tiene que fortalecernos con acción. Chumay na minchi pipingal langin benito. Inchinta in mapchengen.
Chumain kainchi. Chem sumam kenyo tu pai. Kamre mamnya beralia in tain mapucenge. Kamre ramu kesawai. Kau bila penyanyi tain map timet tu pai in tain mapucesungun. Well tuntan rantai kulian pilih tak punya keshe. Femeci musumu meu tak cus ku wachula yai tain sumu puce. Reran muta amu kelai ta sumu. Kau tam lepai ta pucaca. Let paita bulangin loh meu tam lelu. Pante kuta melihat lu tawul pun dah loh meu. Petu pepita oglein tain lewahel tain unyol cipantu. Kau nyo pepato yung takakinya cipantu. Kau nyo choita ita nungka. Kau nyo choita ita fitke tamapu meu. Hincin kai. Tunte pam kau nyo choita tu ai. Tunte pam kau nyo ngertam kato ai tatufachan tu meu. Tufachan tu meu ye mai tam lei ta yun sumu. Mulai ta po yewon sumu, manyun tuwon sumu. Peleke puita kuifi ta burai mawan tatrawu ke fui. Ku laku, ku cucu. Cheskita lunge ke fui ta manyun tu. Kuilin ta manyun tu nyata kuifi. Kunyo ulkan tu ta manyun tu nyata laku, manyun tu nyata kuku. Welu kai fante pu chumle ta buche. Ayuwon sumu yamai, welu fante pu mulai ta iraki samal. Mulai tain ngertam kaya kuce. Nyo cipantu taret recelebración ni layai. Mulai tain raki samal. Chunge chat kunai nantai sumu tahan tebu. Chunge si yai nantai mapuche diman. Chunge si yai nantai mapuche mungen. Tai pui fike seyenta elita ni mongen, elita ni molfun tamapumeu. Peimuta petunyei monta maputa los meu. Peimuta petunyei ta maputa los meu. Tahi kuifikasi yang tahu ichan muta ingkai tahi mapu, inchin kai chungelu kai fante pu fante fam dau plein fikei tani raki swam, chungelu kai fante feyen tu dia fin tapu ingka, cem fante pu tangilia tu emu kututa yengai tapu kandidat alcalde punangen, chungelu anta heme kein, chungelu anta felei tani mongen fikei tani raki swam meu, incheta mulen ta fante pu Ekesau ni sang tam leken ta warya meu, weluka hemechim leken ta loh meu. Niyatu muta konken, elun muta lei ta loh meu ta konel ken. Hemechi temu mentani punyen. Chungye chem lia pu mita winkame welu. Mulei ta sumu yeken tani punyen. Kom miau kingen, hemechi tam nyo kin punengen ta sumu. Hemechi ta alketingan ta wau pinengen, alketingan ta niyatun sumu. Hemechi ta temunya kai ta eche. Colegio muter na felela ya pipe nga lamien benito. Lusumo. Inshinta ni pura imanien ta yin lei ta yin lo afecta veita chikiman ta yin pu pinyen, ta yin pu choyin, ta yin pu kuku, ta yin pu nielin ta chuchu. Mulei ta nielu nengal ta pe chikiman. Pe ngun pulamien, mulei ta bulong ko feula. Mulei ta ni ngotaka ya ta ni pucheta love meo, mulei ta ni tapunto ta buche. Tunten chero meta pumingele. Fei nyo chike chichipale paita sumo. Ke chunge yele meta che, mariche meta fei renmaro meta felei sumo bilele, mechi nyo chike shamaita sumo pulamien. Pante puta pulongko reni yatun muta konel tuletui. Ni mule laita ngatam kawun, mule laita ngelam tuwun. Uifi meu ta pulongko kimfuita ngelam tuwun sumo, kimfuita ngeliatun sumo. Weluka kimfuita politika. Feimuta muleke fuita take malon, muleke fuita take parlamento pita winka hantepo. Welu hantepo tani pu lamien, nyeke muta wiya wita ni longpengen, nyeke muta kanye chile tani rakisamengen, rukune tani mabuche kimengen, rutuke tani chunye chental tani semonengen, isun tenta rakisamplengen, longpatam le. Raki sama kom tani pichemeo. Inshin tani kimer hengen, mulai tani kom raki sama kom pichemeo. Inshin tani pinyen ta kimer lapin pilan. Kom fau fante puta pilu ke pinta puwe chekeche. Fau pulen nyanya ke johen. Kim ka pu inta ma pichesumun. Pichi kim ka punta ma pichesumun. Welum lein ta waryameo. Puntilein. Kunyi falle ke tamiyaw Tahu aku yin Amy ke yo pinyanya piken. Amu yin mai. Tunte kan sale rume. Seuman tu ni kisau ta colegio meu. Tarde aku ketun
Kaya leke tuntapu wacheke shemeo ta mapuche sungun. Welu femechi el kuningen pulamien. Reki su swamta fembiala itache. Reki su lelai ta feitachi mapumeo. Yeji pule mutache. Yeji pule imu itache. Feita penengei. Minyokin tunengei. Endunengei. Yaful nengei. Tuntekan salero meche. Entuitani newen. Entuitani yaful won. Feichi tungu pulamien. Feitachi sumu. Feitachi unyoch pantu. Muleitani rakisaman. Muleitani entualtani timan. Muleitani reputular tani puwachekeshe. Muleitani reputular tani puwachekeshe. Nieno leitani mapuche sumun. Ruf mapuche ngelayayi. Repi kantu yawain tahitile. Mapuche sumun. Lamien faungaru papi. Petuki mnenga mapuche sumun. Petuki mentu mnenga mapuche sumun pipeingan. Unem lei mapuche sumun yikimal. Fei ula konel toai mapuche kimun meo. Elunge no le mapuche sumun chunge chikimayan tayin puwachekeche. Nye ke mulkutu ke bin kafe. Chunge lanta ke blaiman nye ke nya. Inche kai tunte chumun yikimal y puwachekeche. ¿Cuánto damos nosotros lo que sabemos mapuche sumun a nuestros jóvenes, a nuestros hijos? Ya, y yo decía, nuestros hijos, nuestros jóvenes andan como huérfanos, pidiendo que uno le ayude, porque a veces la familia no responde a ese pedido. Entonces es importante también reflexionar en este mucho espanto, decir, ¿qué estamos haciendo cada uno de nosotros? Yo sueño, yo siempre le digo a los chavos y a la ñuque que tengo en mi colegio, yo sueño que algún día yo pueda solo hablar mapuche sumun. Yo sueño que este trempeín, ojalá fueran todos ñuque y chao, lo que hoy hay aquí. Así como hablamos de que el Winca no tiene voluntad, nosotros tampoco como mapuche, a veces como mamá, como papá no tenemos voluntad. Siempre buscamos la comodidad. Hay muchos lamien en la ciudad con hijos, hijas, pero siempre esperan que el Estado haga algo por ellos. Y como que la comodidad siempre nos gana, ¿no? Pero yo creo que es momento de reflexionar, es momento de decir lo que está internamente como mapuche, ¿ya? Y también recordar a los lamienes, a aquellos lamienes que por defender su territorio, por defender su demanda hoy están encarcelados. Nunca hay que olvidarse de eso, lamien, porque inchi ni aunque usted diga que no van a participar alguna vez de eso, ellos buscarán su propio camino. Y nuestros puigi también nos buscan. Nuestros puigi también, nuestros cuifique puigi vuelven a buscarnos. Entonces, por eso es importante recordarlo. Recordar a los lamienes que están encarcelados por defender su territorio, ¿ya? Yo recuerdo a mi lamien Luis Tanamit. Está encarcelado por defender un territorio que allá de Maquehue, ¿ya? Maquehue es un territorio de donde vengo. Por qué le voy a Maquehue? Por qué comunidad le fui. Huelu, Feichi, esa demanda que se desarrolló en el año 2020, cuando quiso instalarse Besalco y cruzar todo el territorio de Maquehue, más de 200 hectáreas de terreno iba a ocupar. Nos levantamos una Piñero, chau, Pulov. Si hubiese sido un levantamiento de todo nuestro lamien, la historia hubiese sido otra, ¿ya? Tal vez no tendríamos un lamien encarcelado, ¿ya? Feichim sumo pulamien, Mañón, lamien, Paula lamien, Alberto, Chaguel Tomás, Mañón pulamien.